Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu dicurahkan kepada kekasih kita, pemberi syafaat kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta keluarga pengikut beliau yaumil qiyamah. Kita masih lagi mempelajari sirah, kisah perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sudah sampai ke tahun 9 Hijriah. Sesudah Fathu Makkah. Sesudah Makkah dikuasai. Jadi di bulan Syawal Ramadan Nabi kita tulak Syawal sampai Zulqa'dah. Jadi 2 bulan lah kurang lebih Nabi berada di Makkah. Itu termasuk saja lawan di Taif. Di Taif saja itu sekitar sebulan. Jadi memasuki bulan Syawal, bahkan sudah masuk bulan Zulqa'dah, Nabi kita kembali ke Madinah. Dan tahun itu Nabi kita kadang melaksanakan haji. Jadi bahkan untuk memimpin haji pada tahun itu diserahkan oleh Nabi kepada salah seorang daripada orang Islam yang sudah berdiam di Mekah, Al-Attab. Nah, Nabi sendiri kadang melaksanakan haji pada tahun itu. Bahkan karena pada tahun ke-9 ini pun itu masih tahun ke-8, lagi telah tahun ke-8. Jadi karena berhaji itu bulan Zulhijjah. Nah, cuman sudah habis Zulhijjah itu Al-Muharram, itu sudah masuk tahun ke-9. Di antara peristiwa besar di tahun ke-9 itu ada 2 macam, ada 2 peristiwa besar. Yang pertama, tahun ke-9 itu disebut dengan Amul Wufud. Arti Amul Wufud itu tahun datangnya utusan-utusan. Utusan-utusan itu maksudnya suku-suku dari mana-mana itu datangan, rombongan-rombongan datang. Memang mereka memeluk agama Islam. Jadi itulah yang disebut wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan kalian melihat manusia berbondong-bondong memeluk agama Allah. Kemudian ada satu peristiwa besar lagi yang sangat penting untuk diketahui oleh umat Islam, yaitu satu peristiwa yang disebut dengan Perang Tabuk. Jadi itu ada di tahun ke-9 ini juga ngarannya Perang Tabuk. Nah, Tabuk ini ngaran tempat. Jadi ada satu tempat, sebujurannya kota kecil atau bahkan disebut desa. Ngarannya Tabuk, jadi lain Tabuk bahasa kita. Kalau Tabuk bahasa kita apa? Menabuk sumur ya Allah, nah itu Tabuk juga. Tapi kadang-kadang nyior gugur misalnya Tabuk juga. Bunyinya Tabuk juga. Ya ada ngarannya Perang Khandak ya. Perang Khandak itu karena itu baulah parit dikira iya Tabuk, perang menyebut menabuk kan aja lain. Tabuk ini kan Tabuk juga, Khandak juga lain. Nah itu Khandak itu ya Ahzab. Dan memang baulah parit itu memang menabuk nang bahasa kita tadi baulah pak sungai. Nah itu. Itu tahun ke-4. Nah ini Perang Tabuk ini tahun ke-9. Dan ini peperangan terakhir Rasulullah. Artinya nang Rasulullah 4, walaupun sesudah itu ada lagi peperangan-peperangan, tetapi Nabi cuma mengutus.
utusan-utusan aja yang disebut dengan syariah. Kalau ini Ghazwah, jadi disebut Ghazwatu Tabuk. Tetapi dikenal juga, disebut juga dengan Ghazwatul Usrah. Jadi ada usrah, apa kayak ain, artinya kesulitan. Karena waktu itu keadaan umat Islam susah. Kayak itu tulah jadi nangaran pada asalnya mankanyar benar sugih. Susah pulang, sugih mentok Hunain semalam ya Allah. Cuma Nabi kada membagi kadagasan orang Islam, kadagasan sahabat-sahabat Madinah yang utamanya, sama ini kita sudah tahu. Itu kebanyakan daripada harta yang saling banyakan itu dibagi oleh Nabi gasan nang muallafatu qulubuhum ngaranna. Gasan orang-orang yang hanya masuk Islam aja, bahkan gasan seorang bedawi diberikan Allah satu lembah daripada kami, Nabi sendiri kada mengambil. Orang-orang Ansar kada dapat, tokoh-tokoh Muhajirin aja kada dapat, ya paling ada dapat sedikit. Bahkan akhirnya dikembalikan kepada suku Hawazin. Jadi kembali ke Madinah itu dalam keadaan miskin pulang. Cuma satu pelajaran, adalah pelajaran penting bagi kita. Jangan sampai kita takutan fakir boleh, susah boleh, miskin boleh, tetapi jangan takutan fakir, jangan takutan susah, jangan takutan miskin. Biasa-biasa aja tuh menghadapi. Nah ini sifat orang beriman. Jadi kalau susah ada apa-apa, nang berbahaya itu takutan susah. Jadi takutannya itu aja. Jadi seakan-akan model kayak kematian, model hantu, model apa kayak apa. Amun kita kada berduit kayak apa. Ada ketakutan itu bisa terjadi. Wayah berduit bisa aja terjadi. Makanya kan orang bakhil, orang bakhil itu diantara penyebabnya itu takutan fakir. Jadi makanya menyayangi kenapa makaikan pada kalau aku kayak parlo kayak apa amun kayak apa banyak mana itulah yang berbahaya sebenarnya. Adapun fakir kada berduit itu biasa aja. Itu dialami oleh Rasulullah. Jadi di sini kadang-kadang orang kada paham dari satu sisi Rasulullah itu melihatkan kehidupan sidin banyak susah, banyak sakit. Tetapi karena di dalam satu sisi yang lain Nabi berdoa minta lindungi kepada Allah daripada fakir. Jadi lalu ada pertanyaan tadi, apa maksudnya aja Nabi minta lindung? Apabila Nabi minta perlindungan kepada Allah, berlindung kepada Allah daripada fakir, maksudnya daripada takutan fakir. Jadi itu tadi namanya ya Allah jangan sampai, karena takutan fakir itulah fakir nang sebenarnya. Adapun kada berduit, kada apa-apa biasa aja, kada makan biasa aja, kita puasa biasa aja. Rajaki sudah dijamin Allah Ta'ala aja selama kita hidup pasti ada rajaki. Nah jadi itu ketenangan orang-orang Islam itu kayak itu ketenangan. Jadi apabila ada istilah tadi berlindung kepada fakir, berlindunglah daripada takutan fakir. Jadi jangan takutan biasa aja. Fakir itu makhluk. Nangaran duit itu harta itu berputar silih berganti dan datang ke tangan kita baru hilang ke tangan orang karena ada wayahnya ke tangan kita, ada wayahnya banyak, ada wayahnya sedikit. Jadi amannya kita melihat kehidupan Rasulullah itu lebih banyak sakitnya. Walaupun pernah Nabi sugih itu pernah juga, cuma bukan jadi tujuan. Jadi ada pertanyaan misalnya itulah kalau kita membaca Al-Qur'an, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Nah, nang ini aja nih. Wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Kami mendapatkan engkau dalam keadaan fakir. Ailan itu fakir, miskin. Fa'aghna, maka kami kayakan akan engkau. Itu napa tafsirnya? Napa penjelasannya? Bimali Khadijah. Jadi Rasulullah waktu itu fakir miskin karena hidup dengan paman Sidin Abu Thalib nang susah juga. Lalu dikayakan oleh Allah dengan jalan kawin lawan Siti Khadijah. Siti Khadijahnya tapinya nang melamar Nabi. Lalu akhirnya sesudah kawin diserahkan oleh Siti Khadijah seluruh harta.
dan dikelola oleh Nabi. Dan sampai akhirnya Nabi kita itu menjadi sejajar dengan orang-orang kaya di Mekah nang lain. Dan itulah masa-masa kekayaan Rasulullah, itulah yang disebut wa wajadaka ailan fa'aghna. Tetapi keadaan Nabi ketika sudah kaya itu sejajar aja lawan ya, walaupun kadang persis sama bang, cuma termasuk orang terpandang sudah di Mekah itu dari sisi harta. Malah Nabi kita kadang menemukan kebahagiaan, malah kadang menemukan ketenangan dan kedamaian. Pada saat itu, padahal pertama secara finansial, karena secara ekonomi, Nabi kita termasuk berkecukupan, bahkan termasuk orang sugih, berkelebihan. Bahkan secara nama, kehormatan, Nabi kita itu dikenal sebagai As-Sadiqul Amin. Artinya orang terhormat sudah itu diminta untuk ketika ada perselisihan Andak Hajar Aswad, itu umur 35 tahun, sudah Nabi kita 10 tahun sesudah perkawinan dengan Siti Khadijah. Dan itu sebagai orang terhormat, dikenal orang yang mampu menyelamatkan peperangan, pertumpahan darah di antara suku-suku Quraisy. Tetapi malah pada saat itu Nabi kita merasakan kedenyaman hati. Itulah nang Nabi kita mulai sejak saat itulah mulai senang menyendiri, mengasingkan diri, berkhalwat ke Gua Hira. Sampai umur 40 tahun karena diangkat menjadi Rasul. Itu satu pelajaran aja bahwa lawan kita, bahwa kekayaan itu bukan jaminan untuk kebahagiaan bagi hati orang beriman. Jadi kalau hati orang berimannya kada puas dengan kekayaan dunia, apa artinya kekayaan dunia? Pikirannya terus saja berkecamuk, aku nih kemana, ini kayak apa kayaknya kehidupan selanjutnya, kayak apa kayaknya aku di dalam kubur, kayak apa kayaknya di padang mahsyar, kayak apa aku di dalam kehidupan yang kekal. Nah itu harus dicari terus jawabannya, harus diusahakan. Nah kayak itulah belayan lawan orang kafir nang sampit pemikirnya nang penting kayak apa hari ini supaya nyaman. Nah, jadi sebenarnya tadi nang ianya, makanya karena di dalam hadis nang lain, innamal ghina ghinan nafsi, hanya saja kekayaan itu kaya hati. Ketika kita sudah merasa bahwa kekayaan nang sebenarnya yaitu nikmat nang sebenarnya, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ilmu, nikmat taufik hidayah, bahwa kita berisian agama nang diridai Allah, agama Islam. Kita berisian Tuhan nang sebenar-benar Tuhan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kita berisian nabi sebaik-baik nabi. Dan lain-lain lagi nikmat. Alhamdulillah kita ada berisian guru nang terus membimbing kita. Ini kesugihan nang sebenarnya nang kata kawan dihurupakan dengan dunia saisinya. Coba bayangkan aja kita berisian dunia saisinya, tapi kada Tuhan Allah, tapi kada Nabi Muhammad, tapi kitab suci kita bukan Al-Quran, tapi kita berisian guru nang sasat. Apa artinya dunia? Jadi artinya nikmat yang ada ini lebih daripada dunia saisinya. Jadi amunnya kita luput daripada dunia saisinya, yaitu kita kada rugi, apalagi kita dapat saja juga dunia, walau kada banyak. Nah, jadi di sini tadi supaya kita penting tadi apa? Jangan takutan susah. Jangan takutan susah itu penting pelajaran. Karena dari takutan susah inilah penyakit susah yang sebenar-benar susah adalah takutan susah. Nah pada saat inilah Rasulullah memerintahkan pada saat sakit tadi. Nah cuma ini ada pulang satu ting selain daripada waktu itu sakit. Ekonomi lagi krisis. Nang kedua musim panas. Nang puncak panasnya luar biasa. Madinah itu kalau panas lebih panas daripada di Mekah, biasanya kayak itu. Madinah itu kalau dingin lebih dingin daripada di Mekah. Kan walaupun jaraknya ya sekitar 500 km, cuma termasuk balain lebih ekstrim karena cuaca di daerah Madinah. Jadi makanya di Madinah itu panasnya 50 derajat ke atas sampai 55 derajat, Masya Allah. Ada kawa kita nangkainan silau, kada tahan mata kita sakit sudah menit. Jadi di situ biasa pakai kacamata hirang itu biasa aja. Mau ya musim panas bisa merusak besar dipandang oleh hubungan ahli kesehatan kan jangan keluar menang musim kayak ini. Kada pakai kacamata bisa merusak mata, kada tahan mata kita. Itu nang tuha-tuha nukar kacamata nang 5 rial. Barang aja dulu pahadangan di situnya di benua kan tak pakai lagi ya. Jadi yang pertama tadi ekonomi lagi krisis.
Kemudian nang kedua, musim panas luar biasa. Kemudian nang ketiga, korma itu sudah berbuah dan lebat buahnya, tapi belum sampai musim panen. Jadi ini alang-alang benar, jaka bulan dudi aja, jaka bulan dudinya aja. Jadi mungkin sekitar 2 bulanan lah lagi hanyar panen. Nah, cuma kelihatan sudah lebat benar, bahkan kelihatan pina lebat daripada biasa. Ini bulannya bulan apa ini? Nang ulun kisahkan ini bulan Rajab. Jadi biasanya Rajab, Syaban, Ramadan itu panen sudah kurma itu sampai wah ini di Madinah itu bilanya bulan puasa. Itu sadangnya tak ke bawah kurma atau nang mangkal kurmanya tuh di situ tak di kebun kurma di Parak karena situ di Parak napa Uhud sebelah Uhud itu di Masjid Kuba. Jadi ini bulan Rajab. Nah di bulan Rajab itu sebenarnya masih bulan haram, tetapi Nabi biasalah kayak itu juga pulang. Nabi kalau hendak berangkat perang itu biasa aja berangkatnya masih di bulan haram. Di bulan haram kada boleh berperang, tetapi boleh sudah berangkat. Jadi kayaknya sampai habis Rajab itu sudah berhadapan lawan musuh perangnya di luar bulan haram. Dan cuma memanfaatkan waktu. Nah ini satu pelajaran juga pulang kada namampas tuh, jadi mararan waktu itu di tengah perjalanan dahulu kada berperang juga. Jadi kayaknya dimanfaatkan kada banyak waktu buang. Dan model kayak pian mulai di rumah juga ya kalau lah sekolah kasinan nih kadang jam 10 nih bang pengajian jam 10 ya tulak jam 8 sudah tulak kadang-kadang karena jam 9 apa jam 9 hendak membaca dahulu ya tawasulat dahulu ya kalau lah ini bisa dahulu itu orang hari Jumat orang dapangannya berjamaah kayak itu juga tuh sebelum bang tulakan sudah biasa dahulu lah. Nah lalu karena keuangan kadada, sementara perjalanan jauh. Jadi tujuan perang Tabuk itu adalah ke utara daripada Madinah, yaitu negeri Syam, negeri Syria. Nang sebenarnya itu adalah negeri Arab juga, tetapi dikuasai oleh Romawi. Jadi Arab juga, tetapi dikuasai oleh Romawi. Inilah yang akan direbut oleh Nabi. Dan sesudah dahulu sudah pernah pembukaannya, yaitu perang Mu'tah. Nang di situ gugur 3 orang sahabat utama. Siapa-siapa? Sayyidina Zaid bin Harithah, kemudian Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, kemudian Amr ibn Wahab. Nang terakhir itu pasukan Nabi kita 3.000 orang waktu itu bisa diselamatkan oleh Al-Khalid bin Al-Walid. Nah itu kisah perang Mu'tah. Jadi ini sebenarnya lanjutan daripada perang Mu'tah tadi untuk meneruskan peperangan yang terdahulu dan untuk merebut daerah Syam. Jadi Syam itu kaina. Syam itu memang penting di dalam sejarah agama Islam bahkan sampai hari ini. Jadi ketika ini ada perang di Syria, ini adalah bagian daripada sejarah panjang agama Islam. Dan ini akan terus karena di akhir zaman kaina ibu kota negara Islam itu adalah Syria. Jadi kaina kita ketika Islam ini sudah berkuasa, itu pusat pemerintahan agama Islam itu adalah di Syria. Ada sekarang ini nang berkuasa orang kafir. Maka pusat pemerintahan dunia itu di New York ngarannya, di Amerika. Di situ PBB ngarannya. Tapi karena bilangnya orang Islam sudah kuat, kada umpat PBB lagi, umpat nang orang Islam seorang pusatnya di negara Syria wayah ini di negeri Syam ngarannya. Disitulah kayaknya nang adil karena PBB kada adil. PBB ini luar biasa kada adilnya bila mau untung akan biasanya dibilanya mati-matian, bilanya marun untung akan orang Islam kada diperdulikannya. Seperti misalnya hak asasi manusia, demokrasi, ya kalau lah dipakanakannya benar, tapi sementara bila ingat kesunyian aja. Contohnya kan wayah ini Palestina dijajah oleh Israel, ada dahiran bahkan ditolonginya Israel, padahal jelas-jelas Israel itu menjajah. Bukan orang itu Palestina negara milik orang Palestina sendiri, kayak itu orang Islam, orang Arab Islam. Tetapi asal tunggal di kita, baru saja ini bilang para habis sudah dikuasainya. Dan bahkan Amerika mendukung. Tapi karena ada aja masanya, ada masanya. Nabi sudah memadahkan karena Islam karena berkuasa di dunia, ibu kotanya adalah Syria, Syam.
Bahkan di akhir zaman itu ada juga hadis Nabi, ujar Nabi kayaknya ada dua pasukan. Nah, ada dua pasukan besar, ada berada di Syam, kemudian ada di Yaman. Jadi di Yaman, makanya pas ini perang, di Yaman lagi perang, di Syam lagi perang. Nah itu, ketika itu ada sahabat batakon pian menyuruh umat Islam itu kemana umpat nang di Syam kah, umpat nang di Yaman kah? Ujar Nabi napa? Umpati nang di Syam. Nah itu jelas petunjuk Nabi itu. Cuma ya apa itu kada tahu kita bertemuan atau kada. Nah, bahkan ada juga satu hadis daripada Nabi karena di akhir zaman itu pasukan yang membantu kemenangan umat Islam itu berasal dari timur. Nah, dari timur itu ada tahu entah dari Indonesia, dari Malaysia, pokoknya nang dari sebelah sinilah, sebelah Asia Tenggara, Asia Timur inilah karena nang datang ke negeri Syam itu. Nah, cuma wayah apa itu kita kada tahu. Nah, cuma paling kada tadi tugas kita kayak inilah tadi melajarakan agama Islam. Bilangnya sampai waktunya nang penting umat Islam siap sebenarnya kayak itu. Jadi nang ianya persiapan tadi untuk mencintai agama Islam. Persiapan nang penting adalah mempelajari agama Islam. Supaya sadar bahwa hidup kita ini adalah berjuang untuk agama Allah. Nah inilah yang jadi hidup kita bernilai, jadi hidup kita berharga, bukan sekadar mencari kesenangan dunia. Dan itu orang kafir hidup ini adalah memperjuangkan agama Allah. Dan kayak apa supaya agama ini maju, supaya agama ini dilaksanakan. Ini Nabi sudah lebih 60 umur sidin perang Tabuk ini karena tahun ke-11 Nabi kita wafat. Nah, namanya tahun ke-11 itu Nabi kita berumur 63, dan berarti tahun ke-9 ini sudah 61 umur Rasulullah. Dan sudah tua. Dan perjalanannya jauh luar biasa, mungkin sekitar 1000 km. Jauh. Dan pasukannya itu saling banyak, kan kada pernah ada pasukan yang kayak ini banyaknya. Jadi kalau terakhir itu Nabi kita berperang itu di Taif, perang Hunain itu 12.000. Waktu Fathu Makkahnya 10.000 ya kalau lah. Kemudian perang Hunain dan perang Taif itu 12.000. Ini perang Tabuk itu jumlah tentara Rasulullah itu mencapai 30.000. Nah, jadi bandingkan dengan perang Mu'tah dahulu. Kalau perang Mu'tah dahulu berapa? 3.000 hinganya. Sekarang sudah 10 kali lipat 30.000. Nah, tetapi nang dihadapi napa? Nang dihadapi bukan hanya negara-negara Arab di daerah utara itu tadi, tetapi mereka itu adalah bergabung dengan tentara Romawi. Nang kita tahu dahulu jumlahnya daripada orang Syam aja itu 100.000 tentaranya. Daripada Romawi ulang itu minimal 100.000, bisa lebih. Jadi 200.000-an. Cuma ini lumayan lah 30.000. Dan orang Islam tadi kada ada takutan sebenarnya di dalam peperangan. Karena bukan masalah jumlah. Peperangan itu sudah terbiasa, bukan masalah jumlah. Kada nambilnya banyak mesti menang atau kada. Tetapi nang ianya adalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Makanya di dalam Al-Qur'an itu petunjuk Allah di dalam berperang itu sebutin aja nang paling penting ujar Allah, fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Arti fa iza azamta apabila kamu sudah mantap kuat hati untuk berperang, lalu bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Lalu turunlah kita berjalanlah. Apa maksudnya? Nang penting berserah kita berpegang kepada Allah. Ya Allah, pian aja nang kau menolong. Jangan berpegang kepada jumlah, jangan berpegang kepada senjata, jangan berpegang kepada ilmu, kemahiran berperang dan lain-lain. Allah Ta'ala aja sudah napanya, itu sudah maju aja kita. Dan Allah kena nang menolong. Dan bahkan seperti perang Hunain misalnya, tenang tak tinggal 100 orang aja, nang 12.000 tadi tuh bukahan tak tinggal 100. Nang dihadapi 20.000 malaikat diturunkan Allah. Kan kayak itu tuh, jadi itu arti pertolongan Allah tuh, Allah menurunkan malaikat. Jadi melihat malaikat bukan menang 20.000. Nah, lalu untuk pasukan nang 30.000 inilah kekurangan biaya. Jadi perlu kendaraan, perlu baju perang, perlu senjata, perlu sangu, gasan makanan dan lain-lain. Ini banyak benarnya 30.000, berapa biaya nang diperlukan. Dan disinilah nang Nabi kita mau umumkan kepada orang Islam di Madinah.
supaya barataan menyumbang. Nah, ini kisah menyumbang donatur. Jadi biasa aja kayak itu tuh gesan agama, nang asal jangan gesan pribadi tuh. Bahkan Nabi mau umpatakan, jadi pelajarannya itu tuh boleh aja manggalang dana atau boleh aja kada ada melanggar hukum. Nabi kan bahari kayak itu juga. Tetapi nang pertama kada gesan saurang. Ya kalau lah gunakan gasan agama dan jangan membawa aja, tapi aturannya saurang pak ianya. Jauh makalahan ya kalau Nabi kayak itu tuh sampai habis harta Nabi dah. Enggak itu tuh sampai kena kisahnya kena ada orang nang susah-susah tuh nang kata kawa umpat. Itu pertama jakanya kawa juga aku nih membantu. Bahkan harta kadada otomatis lawan awak kata kawa juga. Lalu datang wahai Rasulullah, ulun ini awaknya aja nah hartanya kadada. Coba bang adalah bantuan gesan ulun. Itu nang sabahagian ada Nabi itu ada saikong lagi tunggangan di jurung Nabi aja Nabi tapi saikongannya ini nalah lagi aku besian unta ikam berdua nah bergantian kena berjalan kan kayak itu jurung Nabi itu kayaknya ada pulang nang datang beberapa orang nang susah-susah kan maaf benar Nabi aku ini kata kawan nolongin apa-apa nah habis juga harta aku nang sampai itu di dalam Al-Quran disebut wa ainun tabidu minad dami hasanan. Mereka turun dari rumah Nabi itu menangiskan sedih karena kata kawa umpat berperang karena kata kandaranya perjalanan 1000 pal bang kata kawa berjalan betis. Nah lalu pada saat itulah ini sudah diumumkan dan jarang-jarang Nabi mau umumkan tujuan. Kita udah Nabi jelas tujuannya. Aku hendak memerangi orang Romawi. Hendak merebut kembali negeri Syam supaya kita kuasai. Dan yang diperangi adalah orang Romawi. Dan kita memerlukan dana yang banyak. Jadi diharap kepada orang Islam supaya menyumbangkan hartanya. Gasan biaya peperangan. Di sini nang kisah bulikan sahabat-sahabat itu masing-masing ke rumah mengambil harta. Itu diantaranya ujar Sayyidina Umar, selama ini aku selalu kalah lawan Abu Bakar. Hari ini barang aku hendak menang. Lalu diperiksa harta, diambil separuh. Bagi dua, lalu ditinggal di rumah separuh. Nah ini kesan bini, kesan anak-anak, nah halus-halus. Ini separuh saling banyak kan dibuat kakain, dipikul barat benar memikul separuh harta. Hendak kubariakan lawan Rasulullah. Mudah-mudahan artinya aku kau mengalahkan Abu Bakar hari ini. Lalu sampailah jadi nang pamulaan datang membawa harta ke hadapan Rasulullah Sayyidina Umar bin Khattab. Lalu diandak di hadapan Nabi. Nah ini wahai Rasulullah, ini sumbangan ulun. Anggasan mau umpatakan perang Tabuk. Atau sebenarnya Nabi menyebut tadi al-usrah ngarannya ghazwatul usrah, perang sakit. Usrah tadi artinya sakit. Bobe datang Sayyidina Umar, datang pulang Sayyidina Abu Bakar, memikul juga diandak pulang dihiga harta Sayyidina Umar di hadapan Rasulullah. Lalu Nabi kita manakune, wahai Umar, saapa nang ikam tinggal, gasan diri ikam dan keluarga ikam. Di jurung saya ini nang di rumah saapa lagi ujar Nabi. Ujar Sayyidina Umar saparuh lagi wahai Rasulullah. Lalu Sayyidina Abu Bakar ditakuni, wahai Abu Bakar, apa lagi nang ikam tinggal di rumah gasan ikam lawan keluarga ikam. Ujar Sayyidina Abu Bakar, habis wahai Rasulullah, ini aja harta ulun. Jadi ini bukan masalah jumlah, boleh jadi jumlahnya kurang lebih aja. Tetapi Sayyidina Abu Bakar habis, itulah hartanya. Sayyidina Umar masih ada separuh. Inilah yang membedakan ujar Nabi. Darajata indallahi ma baina kalimataikuma. Derajat kedua, derajat kalian berdua di sisi Allah adalah sesuai dengan kata-kata kalian berdua. Artinya Abu Bakar itu derajatnya 2 kali lipat daripada Sayyidina Umar, atau dalam bahasa lain Sayyidina Umar hanya setengah Abu Bakar raja kawa menyamai. Jadi pulang bukan berarti kayaknya sama aja sampai wayah ini sabujurnya itu berlaku atau bukan berapa nilai harta nang kita beriakan, tetapi berapa persen daripada kekayaan kita. Jadi kadang-kadang ada orang menyumbang 1 juta. Tapi duitnya
100 juta. Jadi berarti 1% aja hanya menyumbang apa? Ada yang menyumbang 100.000 aja. Tapi duitnya 200.000. Berarti separuh harta diberiakannya. Ya Allah lah, nah itu aja perbandingan. Jadi kayak itulah kita telah. Jadi bukan asa supan ya apa sadikitannya memberi aman duit. Kada banyak juga kan kok kada usah menurti orang nang banyak kan. Tetapi nang banyak pun jangan rasa bangga juga, dilihat-lihat berapa lagi nang tinggal. Mungkin banyak pun atau kada apa-apa aja artinya itu nah kayak itu. Itu kan nang menentukan derajat kita di sisi Allah. Dan kayak itulah masing-masing sahabat, banyak aja sahabat yang lebih banyak lagi daripada Sayyidina Abu Bakar, lebih banyak, ada 6 sekian ratus unta kayak itu. Tetapi itu cuma sebahagian kecil misalnya daripada harta. Dan itu nang menyebabkan Sayyidina Abu Bakar itu derajatnya kada jenang kawamanya mai karena wani habis harta. Dan bahkan ketika sudah terkumpul saling banyakan itu dihitung-hitung masih kurang. Dan masih kurang lagi, banyak benar lagi kekurangan. Karena tadi 30.000 bang yang harus disiapakan perlengkapannya ini. Dan banyak benar kata kegampangan gasan orang 30.000. Kita ini menyiapkan sekitar 60.000 nasi bungkus. Nasi bungkusnya aja kada perlu pakai gasan kuda, tunggangan, gasan baju perang, gasan anu, kadang gasan haulan aja nah. 60.000 sampai berapa ya? Ya 60 sampai 70 lah kada usah kita lebih itulah tahun tadi aja 60.000 juga bang sudah kada manyo. Itu sebenarnya tahun tadi tah sekitar 60.000 kada manyo. Jadi tahun ini menyatakan dinaikkan sedikit lah 70.000 dan insyaallah kada manyo pulang lah itu tah. Cobalah kita hitung misal kita 70.000 lah. Berapa nasi bungkus berapa ya? Kalau sekarang nukar nasi bungkus nah. 10.000 adalah 10.000 lah. 8.000 aja. 8 kali 7 56 lah. Tahu lah 56 itu berapa? 560 juta ya kalau lah. Duit berapa sudah? Ada berita lah. Oh, berarti hanyar 300 juta. Oh, 300 juta hanyar. Jadi berarti sekitar 250, 260 lagi kurang. Nanti pengumuman dia atau kalau ada anak menyumbang. Cuma misalnya kan usah dipaksakan benar panitia itulah seadanya aja. Jadi menyakata kawat tadi cuma 30-40.000 seadanya duit saja kan usah dipaksakan. Bahkan guru sendiri kita setuju amun kita dipaksa-paksakan. Karena ujar guru jawab bahari itulah nang ianya itu jasidin baca yasin lawan tahlilnya tuh nang ianya jasidin. Adapun nang nasi bungkus ini kesan nang hidup. Ya kelak. Jadi itu nang dipenting akan benar karena nang penting dapat nasi bungkus orang bertahlil kada umpat. Padahal tanda cinta kita lawan guru ya tadi kayaknya kita umpat baca yasin, umpat betahlil benasid itu nang mengirimi guru kita itu nang sampai hadiah kita lawan sidin gitu ta. Jadi ya walaupun hadiah gasan memberi makan umat Islam ini berkat jawab haulan nah berkat nasinya tuh lain pada nang biasa kayak ta. Cuma tadi nang kita utamakan gasan mengirimi guru kita. Adana itu kada apa-apa misal kada dapat dia berbagi-bagi sabungkus sajujumput saurang ya Allah sekeluargaan dah. Enggak usah bungkus cukup aja sudah karena dibagi-bagi aja di rumah. Jangan kayak nang saikong ini aku membawakan si Ano, membawakan si Ano, membawakan si Ano. Kamu banyak nang dibawakan kada bermayuan. Nang kada tulak teh di sabuting teh dibagi-bagi karena 3 minggu kalau lagi nah 3 minggu lagi nah sampai nah. Jadi masih aja yang menerima lagi sumbangan mana hendak negesan terus gesan haulan. Sampai Nabi berucap kayak itu tolah. Jadi kadang-kadang pindah bawa paksaan bener jomang gendah dari kita nah. Ayo aja Nabi siapa lagi aku menambah ya kan nah. Aku jamin masuk surga. Sampai kayak itu Nabi kita. Mendengar tuh hendak aja bang cuma dengar habis duit kayak apa lagi tuh sunyi sahabat dah. Ayo Nabi kita masih kurang nih nah banyak benar lagi kekurangan nah. Siapa akan lagi menambah ya kan? Aku doa akan masuk surga. Berdirilah Sayyidina Utsman bin Affan.
Ujar Sayyidina Utsman, ulun wahai Rasulullah menambahkan lagi 100 ekor unta beserta dengan segala perlengkapannya. Jadi lawan perlengkapan itu artinya makanan, gesenang menunggang pakaian, gesenang menunggang senjata, gesenang menunggang sarancakan 100. Terima kasih, ujar Nabi. Yuk siapa lagi hendak menambahkan pulang? Masih kekurangan lagi. Sunyi pulang sahabat. Dihadang oleh Nabi. Kada denang berdirinya lagi, kada denang menyahutnya. Sekalinya berdiri pulang Sayyidina Utsman. Ulun jangan ujar Sayyidina Utsman menambahkan pulang wahai Rasulullah. Siapa aja Nabi? 100 lagi. 100 ekor unta beserta dengan segala perlengkapannya. Terima kasih ujar Nabi. Siapa lagi jangan menambah ya kan? Sunyi pulang, ngaran kada berduit lagi. Berdiri pulang Sayyidina Utsman, ulun. Kayak itulah berulang-ulang, ada nang menyebutkan sampai 7 kali, ada nang menyebutkan sampai 10 kali. Sampai habis akhirnya unta nang dimiliki oleh Sayyidina Utsman. Bahkan nang terakhir Sayyidina Utsman berucap, wahai Rasulullah, ulun menambahan, apalagi jar Nabi, ulun ada lagi kambing 200 ekor, ulun beriakan ke 200 ekor. Ulun ada bisa kuda sekian, ulun beriakan sabarataan, sampai kayak itu Sayyidina Utsman. Nang disitulah kata-kata Nabi, ma darra Utsmanu ma fa'ala ba'da hadza. Kada memudaratakan lagi terhadap Utsman apapun yang diperbuatnya sesudah ini. Utsman nyata masuk surga sudah, apa-apa kan yang digawinya pasti diampuni Allah. Kan kayak itu sudah, itu luar biasanya. Dan itu pada tahun itu adalah Sayyidina Utsman itu masih keisian bini pangeran Ummi Kulsum. Jadi kan pada tahun kedua Hijriah itu wafat istri Sayyidina Utsman yang pertama Ruqayyah. Kemudian kawin dengan Ummi Kulsum. Nah, dan itu berkelanjutan sampai tahun ke-9 karena bulik daripada perang Tabuk itu meninggal Ummi Kulsum. Jadi itu masih Minanto waktu itu oleh Nabi lagi gitu. Minanto. Walaupun Minanto itu ada bapak ampian bang gitu. Nah, cuma artinya bini masih hidup lagi. Nah, jadi ini Minanto Nabi sendiri yang paling banyak sebenarnya menyumbang. Lalu ada, nah di sini juga itulah di antara peristiwa yang terjadi di waktu perang Tabuk ini, yaitu yang paling menonjol kisah bukan sekadar menghadapi orang Romawi, orang kafir, tetapi malah permasalahan yang terjadi di dalam umat Islam sendiri, yaitu terungkapnya orang-orang munafik di tengah-tengah orang Islam. Nah, jadi walaupun kisah utamanya itu asalnya itu kisah perang Tabuk, itu perang antara umat Islam melawan orang kafir, tetapi sebenarnya yang paling nampak di dalam kisah ini adalah terungkapnya kisah orang-orang munafik. Jadi makanya disebut itu yang turun ayat, turun surah itu surah Bara'ah. Atau disebut juga surah At-Taubah, surah At-Taubah, surah nang satu-satunya di dalam Al-Quran kada memakai bismillah. Itu isinya mengisahkan tentang orang munafik. Dan ada tambahan sedikit tentang orang-orang musyrik, orang-orang kafir yang masih belum masuk Islam sesudah Fathu Makkah. Nah, makanya ini kada memakai bismillah. Inilah sepanjang perang Tabuk, dan karena sesudah perang Tabuk itulah ayat-ayat ini mengisahkan peristiwa ini. Dan diantaranya itu adalah orang-orang munafik itu beralasan macam-macam untuk kada umpat. Bahkan ketika umpat pun itu bukan membantu tetapi malah mengalihkan terus. Itu cirinya orang munafik. Orang munafik tadi yang pertama amunnya kawa kada umpat berjuang. Apabila tapak saja umpat berjuang bukannya membantu tetapi ya mengalihkan bener aja. Mencecarewit akan bener aja, menyakit akan kepala bener aja, jaka pare umpat sama sekali.
Nah, itu sifatnya kita berrasa juga nih lah, berrasa juga nih jangan sampai kalakuan. Bukan mematahkan munafik, tetapi umat Islam itu bilanya kada belajar bujur-bujur, kalakuan kita ini 3 macam itu tetap di tengah-tengah kita tuh ada kalakuan orang Islam, orang beriman bujur, ada kalakuan orang munafik, ada kalakuan orang kafir. Itu selama-lamanya kada pernah lepas. Jadi makanya kita harus terus introspeksi terus, jangan sampai tanpa sadar kita jatuh ke dalam kalakuan orang munafik. Kan makanya misalnya ujar Nabi ayatul munafik salasun. Itu kan terjadi aja, adalah orang Islam bakal ramput, ada banyak benar orang Islam bakal ramput. Wa idza wa'ada akhlafa berjanji lalu kada menepati janji, banyak benar itu artinya di tengah-tengah orang Islam. Kita bukan membicarakan orang lain. Ini kelakuan orang kafir kayak ini, kelakuan orang munafik kayak ini, kelakuan orang beriman kayak ini, supaya karena kita menuruti kelakuan orang beriman. Minan nasi man yaqulu idzan li wa la taftinni. Itu ada di antaranya bacaan di dalam apa ngarannya di dalam surah At-Taubah tadi. Di antara ketika Nabi melihat ada seorang Al-Jad Ibnu Qais, ngarannya adalah Al-Jad Ibnu Qais, itu salah seorang daripada munafik. Itu nang ketika satu-satunya waktu bai'at syajarah di Hudaybiyah, bai'atur Ridwan ngarannya nang di bawah pohon di Hudaybiyah itu barataan berbaiat. Satu-satunya nang kada umpat berbaiat itu nang bersambunyi di higa unta bersimpan, padahal kelihatan orang benar berarti unta halus. Cuma kada hendak umpat berbaiat tah. Al-Jad Ibnu Qais ngarannya. Makanya ketika Nabi mau umumakan ujar Nabi barataan nang berbaiat pada hari ini masuk surga kecuali nang berlindung di unta habang. Nabi sampai disambat Nabi kita. Al-Jad Ibnu Qais ngaranna tah. Itu salajur mati munafik. Nah itu termasuk itu pura-pura. Jadi ilmunya kada tahu diri. Orang-orang munafik itu kada pernah merasa dirinya munafik. Kata apa aja hidup di tengah-tengah orang Islam dan menjadi buri di dalam daging orang Islam kayak itu. Anda sampai di Madinahnya pura-pura kayak pak ianya aja juga. Anda tapi ketika perang ini apa berucap itu tadi sampai diabadiakan oleh Allah di dalam Al-Quran. Izin li wala tabtinni. Ulun minta izin lah kada umpat jangan apa aja Nabi. Ulun ini aja ada panahanan benar melihat bibinian. Ulun ini kada tahan melihat bibinian, maka ulun mendengar aja bibinian bubuhan situ bagus-bagus benar rupanya. Kalau kayaknya ulun buah melihat tertarik karena kada kau berperang lagi aur manu bibinian baik ulun wahin kada umpat. Inya alasan tuh kada masuk akal sama sekali tah. Cuma asa pintar parasa ulah pandiran. Lalu Nabi melihat kayak itu aja, Nabi sudah tarik banget berpaling Nabi, ayo aja Nabi ikut izin makan. Jadi memang kayak itulah setiap orang-orang munafik nang meminta izin kada umpat, walaupun nyata benar alasannya keramput, itu tetap diizinkan Nabi. Kan kenapa tadi? Karena bagi Nabi orang nang kayak itu memang keberadaannya kada membantu apa-apa juga, kada ada manfaatnya juga, jadinya kada umpat lihatkan situ kada umpat. Nah, jadi sebenarnya kita kada mahajatakan, itu tugasan agama Islam, kita kada mahajatakan orang kafir, kita kada mahajatakan orang munafik. Kita berhajat sebenarnya cuma kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita mengharap pertolongan Allah melewati tangan orang-orang beriman juga. Kan kayak itu aja tuh, kada usah melewati tangan orang kafir, kada usah melewati tangan orang munafik. Nah, jadi cukup ya bahasa orang lain ini apa swadaya aja sudah biasa. Kita bangunlah agama kita ini, atau kita tolongi agama Allah secara zahirnya tuh swadaya aja, sama mampu-mampu kita aja. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kemudian nang ianya hati kita minta tolong lawan Allah. Jadi kan Allah juga dibalik segala sesuatu ya melewati orang kafir ya. Allah Ta'ala juga nang memberi orang kafir itu lawan orang munafik ya Allah Ta'ala juga. Magun-magun Allah Ta'ala juga. Kenapa maka kita kada sesama orang beriman aja. Lalu pahalanya jadi pahala kita. Kayak itulah bila kita hendak berjuang di dalam agama yang sudah kita aja masing-masing. Dan rajakinya dari Allah Ta'ala juga. Ya Allah hendak menolong. Alhamdulillah barataan dimudahkan Allah Ta'ala aja rajaki. Ada pernah kita menyangka 2 bulan sudah berlalu inilah bulan pertama, bulan kedua kurang lebih sekitar 360 sebulan. Berapa sudah 2 bulan? 720 hari. Jadi amun 3 bulan depan kira-kira sampai bulan Maret nih. Insyaallah lebih saya insyaallah. Kada pernah disangka bisa kayak itu. Padahal asa kada banyak duit, aku mau mempertahankan 50.000 aja. Kakawan yang menambah ya kan nang banyak bener.
Raja kita tadi terakhir mudah nih kayaknya kita juga nang antok sedikit kawa banyak juga Allah memberi ya kalau lah insyaallah. Nang penting niat kita bujur tadi tuh niat kita berusaha. Bahkan banyak aja nang menambah mantuk 50.000 memberi 52 ulang ya bulan Februari. Aku asal menambahi ini kata papa bagus benar terima kasih. Bulan Januari 50.000, bulan Februarinya 52 nang jelas meningkat ngaranna. Aja kalau kayaknya kawa bulan Maret 100 misalnya tolong berkat kayak itu tadi bisa aja. Nah kayaknya insya Allah kayaknya entah tahun berapa kita melihat bangunan-bangunan sudah santri-santri, gesan anak-anak kita juga, cucu-cucu kita juga kadang gesan orang pulang dah. Dan supaya mendapatkan pendidikan Islami bujur, pendidikan nang ala Rasulullah bujur. Nah, lalu kayaknya menghasilkan terutama bibinian. Jadi kalau ini memantingkan benar nih kayak apa pendidikan bibinian. Nah, nang supaya ibu-ibu rumah tangga aja kada usah tinggi-tinggi kita cita-cita tuh wanita karir apa-apa kada usah. Ibu rumah tangga nang kawa kayaknya mendidik anak-anaknya. Nah, nang menjadi anak-anak nang baiknya bila bibinian telah baik itu anaknya pasti baik. Apabila lalakian baik bininya kada baik, anaknya kada baik. Kayak itu tuh pentingnya. Coba contoh Nabi Nuh tuh. Bini sidin kafir, anak sidin Kan'an kafir juga. Dan ada banyak aja Rasulullah sendiri kada babah lawan mama aja kalau tuh. Banyak bener nang lain Nabi Isa kada babah lawan mama aja juga. Siti Maryam anak Imran mati waktu dalam parut juga lagi Siti Maryam enggak lawan nang mama aja. Jadi banyak benar kisah orang anak yatim tetapi sukses kenapa? Karena nang penting mamanya. Nang mamanya nang baik, mamanya inilah nang mendidik. Nah persiapannya sebenarnya kayak itu. Dan kayak apa pendidikan bibinian ini supaya ini akan menjadi madrasatul ula, sekolahan pertama bagi anak-anaknya kayaknya. Dan itu sebenarnya rahasianya. Malah ketika bibinian ini kada ada pendidikannya, kada tahu kayak apa mendidik anak. Dan ini nang bisa berbahaya tadi nang rusak generasi. Nah ketika sudah siap maka Nabi kita baulah perkemahan itu karena kebanyakan. Nah, banyak juga nang orang-orang hanyar masuk Islam tadi itu 4 juga berperang sampai totalnya tadi 30.000. Nah, lalu baulah Nabi kita perkemahan itu di luar Madinah. Nah, di antara kita orang munafik pada waktu itu Abdullah bin Ubay bin Salul itu kepala daripada munafik. Itu 4 juga bola perkemahan tetapi berjauh sedikit daripada perkemahan Rasulullah. Dan jadinya mulai di situ aja sudah K7 memisah. Kada K7 bergabung. K7 papadaan bubuhan inya aja. Nang bilanya papadaannya tuh mesti macam-macam aja tuh. Nang dipandirnya menyambati nang bubuhan Rasulullah. itu ciri-ciri munafik juga tuhnya memang kayak itu al-arwah junudun mujannadah. Roh itu sudah bakal lompok mulai di alam arwah. Nah gitu jadi kita nih hati-hati juga aku nih tak kumpul lawan bubuhan siapa. Supaya kita tak kumpul lawan bubuhan Rasulullah, tak kumpul lawan bubuhan orang beriman, tak kumpul lawan bubuhan wali-wali Allah. Dirasakan entah jangan K7 jadi oposisi. Oposisi lawan orang nang baik maksudnya oposisi lawan nang jahat ya orang baik, oposisi nang baik tuh ya nang jahat. Dan supaya kita bergabung data ini baulah jadi pas juga ketika Nabi kita sudah siap berangkat ini balaluan pandir tuh mau panas bener lah jemaahnya cuma mencari alasan dari tuh iya nah parak bener padahal sudah beberapa hari aja lagi nih mulai memutik kurma aja kita bulikan aja dahulu. Salah jurai bebulikannya pada akor benar memang nafsu sudah kada hendak. Jadi ketika Nabi berangkat arah ke Tabuk malah nang ini bebulik arah ke Madinah. Jadi bubuhan Abdullah bin Ubay bin Salul dan beberapa orang munafik itu bulikan ke Madinah kada jadi umpat berperang. Jadi pinanya aja pina musti tulakan. Banyak orang tulakan berenai orang jauh bebulik sekalinya. Dan itu ciri-ciri munafik juga ternyata kada pernah bujur-bujur hendak umpat berjuang. Nah jadi ini hati-hati juga kadang-kadang kita kayak itulah kena semangat kena iannya hilang. Mbak orang nang uyuhannya bagawe kayak itu mulai perang Khandak dahulu kayak itu juga mbak sudah dibagi tugas oleh Nabi menambuk parit itu tadi mundur tunggal lingkungan mulik cari alasan hendak ke rumah macam-macam kada datang lagi salajur 1.500 dahulu nang hilang.
Ada nah ini kada tahu berapakah lagi, boleh jadi makin bertambah aja munafik itu berenak Bang. Bisa berenak juga. Jadi bertambah aja munafik. Nah lalu tulakanlah Nabi tadi dengan segala keterbatasan. Dan biasa ini sebagaimana nang dahulu juga lambat perjalanan karena sabahagian tapaksa berjalan batis. Maksudnya tapaksa berjalan batis itu bagagantian sabut saikung unta itu untuk beberapa orang. Maka Rasulullah itu ada mau membagi rata. Mesti ada. Jadi misal kayak itu telah sebagai contoh Rasulullah itu pernah di perang Badar itu misalnya contohnya telah itu saikung unta bertiga. Pertama Sayyidina Ali, jadi Nabi, Sayyidina Ali, kemudian Abdullah ibnu Rawaha. Itu bertiga saikung unta. Lalu dibagi oleh Nabi kayaknya. Ujar Nabi, pamulaan memang Nabi disuruh dulu pian wahai Rasulullah dahulu. Jadi Nabi lah yang menunggang Abdullah ibnu Rawaha lawan Sayyidina Ali itu jalan. Kayaknya sudah beberapa waktu ya kurang lebih sapal atau 2 pal kan ada pastinya Bang kayaknya Nabi nama Uqarta. Turun sidan naik pulang. Ini Sayyidina Ali lawan Abdullah ibnu Rawaha ini bepandiran. Anu aja kita berjalan bikin lah aja biarkan aja Nabi aja nang apa ngaranna nang betunggangan kita anom kuat aja. Iya Sayyidina Ali aku tadi berpikir kayak itu juga. Sekali mah Nabi turun pian aja wahai Rasulullah naik ada aja Nabi peraturan sudah. Awak ikamnya ujar Nabi keadaan yang lebih kuat daripada aku untuk berjalan dan aku sendiri sangat memerlukan pahala sebagaimana ikam. Nah, jadi artinya kita ini sama-sama ikam, awak ikam ada keterbatasan, perlu juga istirahat, aku pun perlu juga pahala. Jadi mesti adil. Itu satu dahulu keadilan Rasulullah. Nah, kemudian ketika sudah Sayyidina Ali karena turun Abdullah ibn Rawaha pulang naik. Nah, imbasnya sudah sampai ke ketiganya, itu malah ujar Nabi kita bertiga berjalan. Kita biarkan dahulu untanya istirahat karena mengandung beban. Sampai ke itu keadilan Rasulullah bukan hanya kepada manusia, tetapi ada keadilan terhadap binatang. Jadi ada juga untanya santai, pulang sapal atau 2 pal nang kadada tanggungan apa-apa kadada nang manunggang. Kayaknya sudah sampai waktu hanya naik pulang Rasulullah. Kayak itulah. Jadi nang di atas inilah nang kawa istirahat. Santai dulu mah hunjur akan batis. Jadi lambat perjalanannya. Jadi makanya tadi Nabi membawanya mulai bulan Rajab. Walaupun kayaknya boleh berperang itu sesudah habis Rajab. Bulan Sya'ban hanya boleh Ramadan, Syawal, Zulqaidah kan masuk bulan haram pulang. Nah di antara Madinah lawan Syam itu salah satu tempat itu istirahat Nabi kita itu di luar perkampungan. Nang perkampungan itu disebut Madain Saleh. Jadi ada kampung ngaran kampungnya Madainu Saleh. Artinya kota Nabi Saleh bahari. Kaum apa ya? Nabi Saleh itu ya kaum Ad atau kaum Samud yalah kaum yang dilaknat oleh Allah. Wa ila adin akhahum Syu'aib wa ila Adka Samud kalau enggak ada ingat antara dua itu. Jadi ada kota-kota yang dihancurkan oleh Allah, kota-kota yang diturunkan siksa. Hancur sudah tinggal bekas-bekas reruntuhannya aja. Itu kota-kota yang dapat laknat. Itu dilarang kita bermalam di situ. Nah, sementara tadi Sanja sudah. Jadi padahal parak benar lawan Madain Saleh tadi kota Nabi Saleh tadi. Lalu Nabi menyuruh kita memandakan kita berkemah di sini aja di luar kota karena kalau sampai di situ itu kota yang dilaknat Allah ada bagus jangan berdiam di dalam kota yang dilaknat Allah. Kayak itu jadi satu pelajaran juga lawan kita pulang lah. Kalau di situ biasa turun bala disiksa Allah dihancur Allah kada usah lagi kita berparak di situ. Di situ negeri yang dimurkai Allah. Lalu bolehlah kemah tadi di luar bagaimana. Cuma sekalinya ada di antara sahabat-sahabat itu nang pada malam hari itu mencari banyu. Karena kekurangan banyu lalu masuk ke dalam kota tadi karena di situ masih ada sumur-sumur lalu mencibuk banyu di situ. Bahkan ada mendapat wadah-wadah bekas wadah orang bahari diambil dimanfaatkan biasa mengisi banyu, gasan mengamir apa ngaranna gandum ya kalau kita beulah rute. Lalu adalah Nabi talambat datang melihat pas Nabi berjalan ada apa ini aja Nabi di mana kamu ambil dia di situ. Najar Nabi itu kota yang dilarang itu kada boleh disuruh
suruh Nabi buang banyunya, tumpah banyunya, bahkan adonan gandum nang sudah tadi jangan dimakan biar Nabi. Bari akan lawan unta, lalu disuruh unta, jadi ada wayahnya unta makan kamiran untok. Kan kayak itu sampai kayak itu tuh Nabi kita kada memberiakan. Jadi itu satu pelajaran lawan kita. Yuk biar aja kita parkirnya biar kada nginom. Kayaknya banyak kasubalah karena kita mencari banyak di sini jangan kada boleh. Kan kayak itu tuh. Karena itu tadi sudah turun laknat Allah di situ. Jadi itu salah satu nang dilewati yaitu perkampungan Nabi Saleh Bahari. Di situ kan ada kisah unta Nabi Saleh ya kalau nang disumbali. Padahal unta ini menghasilkan susu nang mayo gasan barataan seluruh umat Nabi Saleh itu mayo susunya itu diminum kebanyakan susunya untanya aja unta ajaib keluar dari dalam batu jadi belah batu keluar unta. Nah lalu unta itulah nang gasan memberi susu ini mukjizat Nabi Saleh nang diminta oleh umatnya. Nah lalu dikabulkan. Tetapi dengan syarat sumurnya tadi sabubutingannya itu berganti minum sehari gasan unta, minum sehari gasan masyarakat. Tetapi di saat masyarakat tadi minum boleh memarah susu unta sebanyak-banyaknya. Nyaman jadi sehari minum banyu, sehari minum susu. Cuma karena kebanyakan manusia ada nang menyembelih ke unta ada. Lalu diturunkan Allah siksa. Kayak itu. Lalu keesokan harinya mereka terus bahkan waktu melewati di situ, melewati kampung itu disuruh Nabi untuk bertunduk. Jadi walau di atas kendaraan bertunduk satunduk-tunduknya, walau sambil berjalan bertunduk satunduk-tunduknya, merendahkan kepala sambil menangis, sambil memohon supaya jangan sampai turun siksa kepada kita. Dan kayak itu kelakuan Nabi malah jadi sewaktu melintasi di perkampungan Nabi Saleh tadi atau di Madain Saleh, jadi bertunduk sambil menangis, ya Allah jangan sampai ulun disiksa, ya Allah selamatkan ulun daripada siksa. Itu aja jawab bacaan sampai melewati perkampungan itu. Nah ketika disubalah perkampungan itu tadi, padahal tadi kada boleh mengambil banyu, maka kehabisan kehabisan banyu. Ternyata pulang di sebelah perkampungan itu padang pasir melulu, ada sumur lagi. Makanya biasa orang di bola perkampungan di mana ada banyu, amunang di luar kada ada perkampungan berarti memang di situ kada subur tanahnya. Disitulah tadi nang kesulitan barataan sahabat kehausan. Disitulah nang Nabi berdoa. Jadi Nabi mendoakan langsung betuntung Nabi berdoa, jadi bisa aja istisqa atau kada perlu pakai sambahyang, cukup lawan doa aja. Nabi berdoa langsung, bahaya Nabi berdoa itu langsung datangan awan dari arah mana-mana, langsung hujan bintangan di situ aja. Sabarataan wadah, jadi sahabat mandi, lawas kada mandian, lawas kada dapat banyu nang segar tadi wadah diandak bener aja kata hibakan wadah-wadah sahabat. Itu mukjizat biasa berjalannya tuh daripada Rasulullah SAW. Nah di tengah perjalanan inilah, itu betul saya pulang perjalanan, Nabi kita mengontrol pasukan yang saling banyakan ini, berapa jumlahnya tadi? 30.000. Lalu dilihat oleh Nabi, ini kehebatan Rasulullah pulanglah di dalam 30.000. Yaitu Nabi mengingat ada beberapa orang sahabat nang kadada. Sampai Nabi bertakon di mana si Anu aja, di mana si Anu? Cangangin Nabi di mana si Anu, orang 30.000. Ada berapa orang nang kadada? 5 ikong nang kadada, ya tuh ketahuan Nabi aja. Di dalam 30.000 ajaib keleleh. Cuma ini satu pelajaran sebenarnya. Amun nang kayu ulunnya kada kawa panganelah pian nang mana kada nang ada ulun kada tahu nang kada makinnya kada tahu. Karena tugas ulunnya sakadar menyampaikan aja siapa hendak undang ngarayu siapa kada gitu. Tapi kalau nang guru nang bujur istilahnya ada murabbi mursyid itu harus kenal bujur. Itu syarat murabbi mursyid itu harus tahu nang kadada itu mesti dicarinya. Mesti guru disal mana si anu aja guru. Itu sebenarnya sudah aja nanti guru tahu bahwa ini orangnya kadada atau apa itu bila dicari ya. Di antara nang kadada itulah nang pertama Abu Khaisamah ngarannya lah. Jadi ini ada kisah sedikit Abu Khaisamah. Abu Khaisamah tadi sebenarnya umpat juga lawan Nabi di perkemahan di luar kota Madinah. Cuma ngaran merasa panas benar. Aku hendak bebulik dulu aja. Satu mat.
ke kebun, sambil melihat kebun karena nyaman ada berisian kebun kurma. Di situ ada berisian kolam, di situ talaga nyaman berdingin-dingin di bawah kurma di talaga berandam batis. Bahkan ada berisian gazebo. Tahop yang gazebo. Rurumahan halus lah rampa atau rurongkok kayak teteh gasan santai-santai di situ memetik kurma dudukan. Sekali sampai ke situ nampak, itu sudah disiram gazebonya, hatapnya aja sudah disiram oleh bini. Bini kebetulan 2 ikong. Dan 2 ini akrab benar berdua kayak bakal kabading. Itu bagusnya bemadu kayak itu orang. Ada nong bahwa taros. Jadi contohlah bini Abi Khaisamah. Nah kayak gitu. Nang tatuha ini mangyau nang anom ading. Nang ading mangyau nang tatuha kakak. Kaluah. Ulun kata tahu juga bang. Walhasil tadi berdua ini lagi menyiapkan makanan, jadi saya kong menyiapkan makanan, saya kong merhatiakan. Babaya datang, Abu Khaisamah mengawai aja, ayo abang sayang sini. Ini sudah siap makanan, ini sudah disiram, hatapnya tuh disiram lawan banyu. Jadi nyakad ada AC, bang Bahari kan panas luar biasa. Disiram tadi supaya terasa sejuk, kayak itu. Jadi itu panas musim panas tadi. Jadi hatapnya itu disiram, ininya disiram juga tanahnya nih supaya dingin tadi. Makanya nyamanan. Nah sementara ini Rasulullah sudah berangkat. Ini Abu Khaisamahnya bela nak ini bela luar tapulir aja tulak lah kayak itu laju pulang godaannya bini ini mah kadang-kadang tapalih aja bang lah. Nah jadi juga nih hati-hati jangan sampai kayak bini Abu Khaisamah pulang dari satu sisi ini menyayangi laki boleh aja, tetapi jangan sampai mengganggu perjuangan laki. Ini laki hendak ke masjid kopiahnya disimpannya. Dirabahi ya pulang, dirabahi. Seorang sudah kada babaju, dirabahi kopiah aja kan hendak mengambil tapak konang kada babaju ini budaan luar biasa eta. Sampai nang bejingok di jendela lawan kawan hadang kita. Aku aja hari Sabtu aja tulak aja. Kadanya kawa bang baju mahat hari Sabtu. Cuma alhamdulillah Abu Khaisamah ini tersadar. Nah di situ pulang. Tak pikir melihatnya padahal nyaman banget cagernya nih dudukan bini duaan di kiri kanan. Maka anu bini tadi pulang tuh cantik pulang keduanya. Nah makanan disiapakannya nyata benar nyaman pada tulak berperang sudah. Tetapi tiba-tiba aja di sini masih ada iman. Kaganangan lawan Rasulullah. Rasulullah sakit, sahabat-sahabat sakit. Aku nyaman di sini. Ada pantas benar. Nah, mbak sudah kayak itu, amun kayak itu aku hendak bawa kerja pulang. Kada jadi. Disinilah tadi toh saguran iman ini. Lalu ambil pulang lawan kuda, memasang pulang lawan pakaian perang tadi, menyiapkan senjata, menyiapkan sangu. Bini kawai-kawai tadi kada ditulis lagi. Ini menditoleh bisa tabulik pulang. Lalu menyusullah kepada Rasulullah. Itu termasuk salah satu nang dicari Nabi tadi. Mana Abu Khaisamah ujar Nabi. Kada ada nang tahunya sahabat, kada tahu aja sahabat siapakah. Lalu ranai Nabi kita nih di tengah jalannya. Imba itu tiba-tiba aja ada melihat kuda. Jadi ada napangarnya debu. Itu berarti ada orang datang dari kejauhan. Nah tuh ada orang kayak itu galon sahabat siapa? Kira-kira si Anu. Ujar Nabi pun Abu Khaisamah, jadilah Abu Khaisamah. Pas dia ibu datang ya Abu Khaisamah. Pamulaan datang disariki oleh Nabi. Aula laka ya Abu Khaisamah, aula laka faula. Arti aula laka faula itu ikam ini parah benar celaka. Lalu memohon maaf, minta ampun. Lalu dimohonkan oleh Rasulullah, Allahumma ighfir lahu ya Allah, ampuni Abu Khaisamah. Jadi itu sudah satu kesalahan besar tadi karena ada keraguan-raguan antara umpat lawan Rasulullah atau bersenang-senang di rumah. Walaupun akhirnya imannya itu kawa mengalahkan nafsu. Tetapi tetap sahabat disariki ditagur oleh Nabi ikam parak panar ujar Nabi sudah celaka. Jakanya tadi ditarusakan maka akan bisa jatuh kepada orang munafik kan jadinya. Itu satu. Walaupun akhirnya diampuni oleh Nabi bergabunglah. Jadi ini salah satu daripada kisah orang yang selamat. Nah kemudian yang kedua yang dicari oleh Rasulullah Abu Dzar Al-Ghifari.
Nah, Abu Dzar ini mulai pamulaan sudah tulak lawan Nabi, berhubungan. Tetapi karena makin lawas makin badudi, makin lawas makin tadudi sampai hilang. Bahkan sahabat ada nang bocap kira-kira aja anu sing haja tadi aja ulun manit pina makin belambet pina di pembelakangan benar tadi itu makin bejauh itu kada kelihatan lagi kira-kira bisa bebulik pulang ke Madinah. Jangan jahat sangka ujar Nabi, kita hadang aja dulu amunnya memangnya bebulik berarti Allah menyelamatkan kita daripada kejahatan. Boleh jadi kalau ini ada masalah mudah-mudahan ditolongi oleh Allah. Dan itu seterusnya itu beberapa hari sampai kayaknya Nabi pada satu hari di perkemahan Sirin itu bermandak di tengah jalan, tiba-tiba melihat dari kejauhan ada orang berjalan batis membawa beban saling beratan. Sekalinya siapa? Masing-masing siapa itu? Barataan kada denang pinanunya ujar Nabi, mudah-mudahan itu Abu Dzar. Sekali baparak dasar bujur. Sekalinya nampak kisah Abu Dzar itu sekalinya tunggangannya untanya uyuh garing. Jadi lama kada kawal lagi, makin lawas makin lambat jalannya dan akhirnya mati ketika sudah Nabi jauh. Jadi babulik ke Madinah jauh benar, mengikuti Nabi jauh benar. Nah, lalu akhirnya diputuskan aku biar aja apa kuliah aja walau talambat, pokoknya aku tetap hendak empat berperang. Inilah keistimewaan daripada Sayyidina Abu Dzar. Jadi Abu Dzar ini termasuk orang nang kuat iman, termasuk orang nang awal-awal masuk Islam. Nah, tetapi orang nang sederhana benar hidupnya. Dan di situ nang ada perkataan nang ajaib daripada Rasulullah. Rahimallahu Abu Dzarrin. Ujar Nabi, mudah-mudahan Abu Dzar ini mendapatkan rahmat. Inya berjalan saurangan, hidup saurangan. Inya kena mati pun saurangan. Inya berjalan kena ke padang mahsyar saurangan. Itu kata-kata Nabi yang orang membingungkan, tapi ini kayaknya kejadian jujur. Itu mulai hidupnya aja Abu Dzar itu kayaknya sudah menyendiri, inya kada hendak bergaul. Abu Dzar ini termasuk panjang umur, itu kayaknya hidup sampai zaman Sayyidina Muawiyah. Nah, jadi mulai Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Muawiyah meninggal di zaman Sayyidina Muawiyah. Tetapi kada hakon bergabung lawan orang banyak, termasuk lawan pemerintahan. Yang termasuk mengasingkan diri karena berduaan lawan nang bini baulah rumah di tengah hutan. Kada hendak bergabung, itulah artinya menyendiri. Dan karena ada perbedaan pendapat karena walaupun sebenarnya kada menyalahkan siapa-siapa, cuma sidin termasuk orang keras di dalam hukum gitu. Nah, di antaranya permasalahannya kayak Sayyidina Muawiyah itu makmur luar biasa. Lalu harta itu dibagi untuk tahun ini sekian, itu cukup sekian aja dana gasan apa ngarannya gasan masyarakat lah. Itu disimpan. Itu jak bahasa wai inilah ada istilah APBN, anggaran belanja negara itu per tahun. Anu kita ini berapa ribu triliun itu telah. Itu untuk setahun sekian. Itu amun di zaman Sayyidina Muawiyah itu mungkin ada namanya pemerintahan itu sampai 9 atau 10 tahun 10 APBN itu mayo. Jadi duit itu disimpan. Ini gasan tahun ini, gasan tahun kaina, gasan tahun kaina sampai 10 tahun ke depan itu sudah jadi tabungan. Adapun pendapat Abu Dzar, ujar Abu Dzar nengaran duit negara ini bagi sampai habis. Rasulullah bahari kayak itu. Rasulullah mendapat bagi habis, karena mendapat bagi habis. Ada Sayyidina Bakarnya, Sayyidina Muawiyah kada aja Sayyidina Muawiyah kita kada apa-apa. Labihan ini amunnya dibagi malah karena kebanyakan. Kasihan masyarakat mau urus kasugihan malah merusak. Nah, jadi ini ijtihad Sayyidina Muawiyah dan ini didukung oleh sahabat-sahabat yang lain. Nah, tetapi Abu Dzar termasuk orangnya keras. Tadi kada aja Abu Dzar amanna kaina kok ada umpatan lagi kene kam tanggung jawab di sisi Allah harus idin mengasingkan diri. Dan cuma itu biasalah perbedaan pendapat di antara sahabat kita bahkan nang lain-lain yang mendukung Sayyidina Muawiyah tadi bujur pian. Kita ini perlu persiapan. Jadi amunnya ada cadangan devisa ngarannya apa salahnya kita berisian tabungan. Dan karena tahun-tahun berikutnya kita kada tahu ada pemasukan atau kada. Misalkan tahun ini kaina kada ada pemasukan ngalih pulang dan bujur aja juga pada usah berlebih-lebihan menggaji rakyat bergaji dan coba dibatasi lah saya ini gajinya sudah kada usah diberi banyak karena kada ingat diri lagi mungkin kasugihan dan cuma kayak itulah tadi sampai karena meninggal Abu Dzar itu sendirian sampai nang dini itu membawa mayat Abu Dzar ini ke pinggir jalan kuriak-kuriak siapa kau menolongi lakiku meninggal dan orang kada nang tahunya lagi orang kada kenal lagi satu-satunya nang kenal waktu itu nang lewat adalah Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Melihat Abdullah bin Mas'ud mau mengungkap siapa ini, sekalinya ini sahabat mulia Rasulullah dan orang kada denang kenalnya di situ. Lalu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud dan kawan-kawan anak buah Sidin ada Abdullah bin Mas'ud itu diiringi oleh murid-murid ulama besar waktu itu. Dan banyak murid. Nah, murid-muridnya inilah yang
membantu Abdullah ibn Mas'ud untuk menyembah yang akan memandi imam uburakan. Bahkan Abdullah ibn Mas'ud berucap, inilah yang dipadahkan Rasulullah bahari, ya, bahwa Abu Dzar akan meninggal sendirian, bahwa Abu Dzar ini kayaknya akan dihalau di padang mahsyar sendirian. Angka itu hidup dengan kesederhanaan. Nah itu nang kedua. Nah kemudian ada 3 orang berikutnya yang dicari oleh Rasulullah. Dan inilah nang terkenal karena kisahnya disebutkan di dalam Al-Quran, wa ala salasa alladzina khulifu, dan 3 orang nang kada umpat berperang. Jadi ada 3 orang nang kada umpat berperang, dan ini menjadi peristiwa besar karena imbas sudah kedatangan Rasulullah. 3 orang ini, nang pertama ngarnya Ka'ab bin Malik. Bahkan kayaknya nang paling terkenal Ka'ab bin Malik inilah salajur dengan 2 orang kawannya. Ya kayak itu aja tuh jarang disebut ngaran kawannya nang berdua ta. Karena memang nang ada riwayatnya di dalam hadis Bukhari dan hadis Muslim itu ngaran nang bakisah itu Ka'ab. Jadi ini kisah Ka'ab bin Malik ini adalah kisah nang terkenal di dalam sejarah Islam, dan karena disebutkan di dalam Al-Quran di dalam surah At-Taubah tadi, wa ala salatati alladzina khulifu hatta idza daqat bihimul ardu bima rahubat. Nang kedua ngarannya adalah Murarah ibnu Rabi'. Kemudian yang ketiga ngarannya Hilal ibnu Umayyah. Jadi Ka'ab bin Malik, Murarah ibnu Rabi', kemudian Hilal ibnu Umayyah. Nang kedua Hilal lawan Murarah ini sudah tua. Adapun Ka'ab bin Malik inilah nang masih pemuda, masih remaja. Nah, cuma alasannya kurang lebih aja nang bertiga ini. Alasannya nang pertama benar kuler. Kuler. Berat tadi tah. Berataan berat saja Bang tapi jalannya tah. Cuma nang lain dipaksa. Nah, bilanya ada merasa berat dipaksa, kayak itu jangan diturutakan koler. Ada ini sudah koler tadi, lalu bertambah penyakit nang kedua, taswif ngarannya yaitu menunda-nunda kaina. Jadi mbahnya tadi disuruh Nabi bersiap-siap, ayo bulikan aja ke rumah, orang bersiap-siap ada seorang berabah. Lalu kayaknya ada penyakit, kayaknya inakin kau aja juga masih lawas apalagi aku anu aja ini. Kan kayaknya banyak anu ajar Nabi ayo kayaknya pulang mas sampai ke waktu sembahyang pulang kayaknya diingatkan Nabi pulang ayolah aja Nabi kita parak sudah berangkat. Dan kita kan hari anu kayaknya bawa kumpulan di anu kayak itu dipedahkan Nabi sah. Atau tadi kisah kita mengumpulkan dana di sini. Itu kan tapi pikiran awur saurang aja. Dan kayak itulah sampai akhirnya Nabi sudah berkemah di luar kota Madinah tadi mengatur pasukan, masih aja gampang aja aku biar anu satu mat aku tulak. Dan kayak itulah tadi itu kayaknya mendengar pulang beberapa hari Nabi sudah tulakan aja. Itu bulik pulang ke rumah berapa pulang. Nah, kayaknya aku satu mat sama nyusul benang sapal 2 pal satu mat. Walhasil salajur sampai Nabi sampai ke Tabuk kada tatulak. Hanya sudah Nabi jauh sudah kada ada kabarnya lagi, hanya terpikir. Nah, hikmah hanyar menyasar kayak apa ini. Balaluan sudah berpikiran kayak itu, lalu yang di pertama timbul di pikiran itu nampak mencari-cari alasan. Nah ini penyakitnya pulang mula. Kayak namanya Nabi datang, aku nih kalau Nabi betakun kalau benar aja Bang mudahan naik sidin kada tahu. 30.000 Bang orangnya nih, tahu juga kan Nabi lawan aku kada umpat nih. Seandainya benar aja tahu aku harus menyiapkan. Ini ditakutin Nabi, apa alasan kada umpat? Aku harus menyiapkan alasan makalahan. Ini pulang nih penyakit nih bilang berusaha cari-cari alasan. Makanya istilahnya bedanya orang kada hendak itu alasan itu ada 1001 alasannya Allah itu kalau telah. Dan sebagaimana kebalikannya bilanya orang hendak ada 1001 cara. Nah itu artinya bila kita bujur hendak walaupun sesulit apapun ada tuh mesti dapat kena sabutin cara di antara 1001 ada asal hendak bujur nang kaya tadi kah ada dapat duit kada ada apa bilanya hendak kena baca carian ada aja nang hakon membawa nah kawa aja tulak. Tetapi kayak itulah tadi 3 orang inilah nang salajur kada katulak.
Nah, jadi ada 5 orang tadi. Ada pun nang kada tulak sebenarnya banyak, tetapi nang masing-masing beralasan. Jadi di antara nang kada tulak bujur ada nang memang dasar alasan bujur, yaitu orang beriman nang garing. Misalnya orang beriman nang napa? Itu satu golongan. Kemudian nang terbanyak itu adalah orang nang alasannya dusta. Alasannya kerampok, yaitu orang-orang munafik. Adapun nang 3 ini kada ada alasan kecuali kuler. Nah, ini tadi nang menjadi masalah, dan inilah nang menjadi teguran, menjadi pelajaran kena kepada orang Islam. Nah, tetapi kena kisahnya insya Allah kita lanjutkan pada babak kedua. Ini pengumuman lah sebelum ditutup kepada ibu-ibu. Nah, ibu, terutama yang di sekitar lingkungan majelis. Jadi nang di kampung-kampung nang ada di sini. Ngaran kampungnya pertama Kapo, sebelah situ ada Sayur Kuning, ngaranna ada Daplayong, ada Tandik, Karampace. Deret ngaraya anjiran, Kapo Padang, Wasa, dan lain-lain. Diundang rapat persiapan haulan. Abah berusaha kumpul pada hari Senin sore 13 Maret besok imbah asar bertempat di sini di aula majelis. Nah, rapat untuk mengatur persiapan ini konsumsi nang utamanya data. Jadi karena banyak benar parak 2 ton. Nah, kira-kira aja pang menjadi nih. Jadi kalau biasa pang lagi kita kayaknya parak ada sampai pang kira-kira cuma parak lawan 2 ton. Nah, tahun tadi 1,3. Tahun ini insya Allah sekitar 1,9 atau 2 ton daging nang hendak dibungkus. Nah, jadi nang rapat kena kayak apa caranya kita, kayak apa membungkusnya, kayak apa, dan acaranya kan malam. Nah, jadi berarti seharian karena kita nih seharian sudah hari Jumat itu jadi malam Sabtu. Jadi kita malam Senin di sekumpul imbah itu kayaknya mulai hari Kamis Jumat. Nah, itu sudah persiapan. Hari Rabu mungkin sudah mulai persiapan. Acara sore Jumat biasa pengajian tatap pajak. Nah, cuma acaranya imbah maghrib kayaknya kita bermulutan, kemudian bernasib, kemudian jadi mencoba kayak di sekumpul malam. Nah, jadi nang pertama suasananya sejuk. Nah, jadi kada perlu bertindak berbanyak kan kada panas juga. Jadi lebih luas cuma kayaknya latihannya menyiapkan tempat-tempat di bawah pisang di bawahan supaya orang kawa dudukan. Nah, jadi mungkin perlu banyak tikar macam-macam lain lagi itulah biasanya kadudukan. Nah, dan membagi makanannya tadi juga supaya kita dapat makanan daripada haul abah guru kita. Nah, kemudian tadi masih aja lagi diterima ada hendak menyumbang tadi sampai sekitar 250 jutaan lagi amonnya hendak target yang kita capai. Nah, cuma misalnya kada tercapai tadi ya seadanya aja. Allah mudah-mudahan apa yang kita kerjakan ini menjadi sebab ridhonya Allah Subhanahu wa taala lawan kita, dan mudah-mudahan menjadi sebab syafaat daripada Rasulullah kepada kita. Nah, mudah-mudahan kita dikumpulkan Allah lawan guru kita di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa ala kulli niyatin shalih wa hadratin nabi. Al-Fatihah.